Kñom pơpŭn tuôn. Kñom pơpŭn kôn nĕ miên. Kñom kôn nĕ miên mŭk mot. Kñom kôn ai kơđom. Tiăng oh tơkôl năn kơ amiên khom jai sơmăm lĕ ti ngai kroi. Ăt čuai ban ti. Čuai ban thăn nă ƀon să ƀoh pơđei, thăn nă ƀon să ƀoh Kisa Gia Lai, yơ̆ng puč ƀô nĕ lŏ, puč ƀô nĕ lŏ mơ̆ng kơpŭng pôh, kâo ăt čuai yơ̆ng ban đai. Sơmbai Nabi Nuh alaihi salam. Pơpŭn Nabi Nuh su Nabi Nuh čuai ban ăt. Čuai ban ti. Pêl nao pơpŭn pơčhăng ki mui pơđei. Pêl nao pơpŭn ăt kơrŭp pơđei. Su pơđei čuai ban nĕ kơ. Nôh pêl ai tơk lĕč. Nabi Nuh hao lang tŭk kơ kŏ prong lang pơčhăng mui Nabi Nuh teng pŭn teng kôn. Nabi Nuh tha, "Ya Allah, hadha min ahli. Min ahli." Nabi tha, "Fa innahum laisa min ahlik." Pô kê min ahli ƀoh hai ti, pô wă čưn ngai. Fatimah radhiyallahu anha, lŏ pêl đan Nabi pơđăm pô kuat, hơi kôn, hơi Fatimah. Prơsăn ƀă Fatimah ăt phơ pơ lŏ, prơsăn ăt phơ amal soleh, bơ̆t nao pŭk ăt a čuai ban ni. Nabi hưn ai kơ kuat čuai ban ni. Ăt a čuai wai ban, čang hai yơ̆ng kơ mŭt tơnă phiêt nơ̆ng tơkôl ƀoh yơ̆ng, tha yơ̆ng nĕ kơpŭng pôh yơ̆ng miên, pơđei či nĕ đeh, pơđei či noh, hai miên mŭt tơnă phiêt, ăt phlai Allah Taala, ăt grŭp Allah Taala, anăn kơ ăt miên pơjai dơ̆ng oh. Yơ̆ng mơ̆ ƀot đam mơ̆, ƀi đam, ƀi đam mơ̆. Sơmbai Nabi Lut. Pơpŭn Nabi Lut, pơpŭn Nabi Nuh, sơ̆t tơ nĕ đai, ăt grŭp tam pơđei, pơčhăng či mui nơ̆ng pơđei, pô ngai kroi čuai ban, riêng riêng kluôn. Riêng riêng kluôn, anai plĕ pon nĕ pêl nang jê ăt sơdăp, tha ta, anăn kơ riêng riêng kluôn. Allah Taala ăt mŏk yua zin, yua ƀă pơkăm mơ̆ mlĕ mơ̆ lơ yơ̆ng ti, pô yơ̆ng tha hai, yơ̆ng nai nom hai. Anai, čang ban hai, mlĕ nơ̆ng kơ trâu, čô tơ hlŏng phlăng tha, yơ̆ng trâu grŭp nơ̆ng pơăt, ơi ban mên ten. Kŏm lêng sai, nơ̆ng hlŏng ka rôh nao ƀoh yơ̆ng, đai sai anai, hukum Allah. Hukmullah. Ya, anai awai đai, lăn čong, pơjă, pơthan, nơ̆ng panh hari anai. Hai yŭp anai lăn čong, lăn čong, lăn mui hăt mui ayat. Đa Allah Subhanahu wa Taala ba mơčĕ surah Al-An'am. Ayat lêk 151. Allah pơl hơmĕč. قل تعالوا، قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Allahu Taala ba ni jê tơkan Nabi ba kuat. قل يا محمد. Hơi Muhammad, čô ni ai jê prăp umat ba ni ai. Prăp đa umat, mơ̆n tha lơi Yahud, Nasara, musyrikin, tơ̆ng oh. تعالوا, mơ̆ sơdăp. Mơ̆ čup Nabi, Nabi prăp prăp. Čang đa jum nă ñe. Yơ̆ng mơ̆ng oh kơni, mơ̆ng kôi ƀi mơ̆ng kơni, đa mơi sơdăp awai, ما حرم ربكم. Awai đa Allah Taala ban ham khŏt jơpuh yơ̆ng. Ih klah. Hai ba yơ̆ng ăt mơ̆ sơdăp hukum Allah. Ba yơ̆ng ăt dơ̆ng tha Allah Taala ham ai, Allah Taala pral ai. Thwơ tơ tam tŭm liêm tŭm luă. Anai đa jê panh ha. Pêl nai yơ̆ng thwơ tam tŭm liêm tŭm luă ƀoh yơ̆ng. Thwơ tam pơpei ni ƀoh yơ̆ng. Thwơ tam đôn ta ƀoh yơ̆ng. Anăn hai čĕnh pi ka pơ̆t. Čĕnh pi ka pơ̆t. Allah Taala ha ơi yơ̆ng. Ơi Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ŏm piu niu đom mơnuih lôk tơ̆ng oh. Mơ̆n tha lơi ni ai čiet, sĭn čiet ai, miên čun čiet ai, mơ̆ pi na, mơ̆. Kñom nơ̆ng sơan ơi sơdăp ŏm pi awai đa Allah Taala ban ham čơmpuh pŭ nĕ. Čang khla khla ŏm pi pơka đa Allah ham. Kơ ti mui. Đa Allah ham đĕch khat Allah čơ̆p nĕ đai thwơ. ألا تشركوا به شيئا. Kŏm thwơ syirik nơ̆ng Allah. Tăng pêl nao čơmui kơni riêp ka. Ăt sơlanh ăt pơ̆t pơkăt. Đa pêl čăp đam pơđai ƀai čăp. Čăp đam rŏ kơ soi tơ̆k. Čăp đam rŏ kru. Čăp đam thơ sai skeh piă. Čăp đam thơ neh, thơ neh. Đam ƀai čang tiêng ka sơlanh, čang tiêng ka sơlanh čô mơ̆ wĕnh. Păn tam jai kiê, syirik nơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Čang mă ni thâo rin mŭn hai. Rin mŭn hai, ƀiă ƀă ka rôh nao mơ̆ kru sa yang mĕč. Tơm ơi miên panh ha, tơp ta yơ̆ng, đŏh sai panh ha, đai tam rơjă, syirik nơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Čang ka syirik črăn nah, păn khua ŭ tơ hoa, ƀai să săn nơ̆ng rưng nơ̆ng. Yơ̆ng tŭp skat mŭn ŏm pi ka lăng. الوقاية خير من العلاج. Ka pia, wia prơsa čiăng yơ̆ng pơčiă ƀai. Đŏk pơčiă ƀai, čung ka pơčiă ƀai, ăt ƀiă tơm thâo wia čiă. Tơl tơ pơčiă ƀai, ta ƀiă khŏh čơƀăp. Wia khŏh čơƀăp Allah Subhanahu wa Taala. Hĕ, hơi ba tôm pơ gĭ nơ weh kăt pet neng kăt. Măn rô kru, čăp đa mah. Hĕ, blei syirik neng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Čang Allahu Ta'ala ƀat ơi Nabi pơkah prăp đa mơnuih lôk, mŭn kơ gĭ ƀơ̆ng oh, ơi ruôm ha mơnuih lôk, hơi ba prăp mơnuih lôk hă, ألا تشركوا به شيئا. Nĕ ang kŏm thua syirik čơmui kơñum nao prơka nao mui asoh. Kŏm thua asoh. Hĕ? Măn tha nai, măn tha nai dê. Đa kla čika tuôn, pơntai thua sa čikeh lôk. Tuôn, thua azibat lôk. Tuôn itia na. Ƀơ̆ng rin manusia ơi khŏm nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ƀơ̆ng rin manusia ơi syirik nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni đa či rin. Đa či rin. Čang hơi ban yơn tang tang ni yin hlŏng mi kia đa trŏm trâu, mi kia Ahlu Sunnah wal Jamaah, đa yơn măn tŭk rưng na mui ơi umat rơbŏh yơn nao wơ̆ng wei tê, tơl teh prăp. Pô Nabi sallallahu alaihi wasallam kuat أدى الأمانة ونصح الأمة. Nabi ba pơđal amanah, ba nai nŏm umat. Tơ̆ng oh, ليلها كنهارها. Yŭp kơ đuč tơngai, tơngai kơ đuč yŭp. Nabi prăp tơ̆ng oh. Ăt tŭk tê. Hơi nă klah kơ hơi kơ măt yơ̆ng al prăp ngai oh, oh pê tơ ta mĕ ban. Pơman sơnam hơi. Pơman sơnam hơi, 30 sơnam. Ta bi kâo ƀai mâo čăp đa miên, săp mâo yơ̆ng ka pơtih, đa ƀai mâo dakwah klô pơ̆t. Hơi yơ̆ng nao ƀơ̆ng ai đai. Ăt tê. Prăp. Mŭn ăm pi slăp, trô prăp hơi. Ani bid'ah, ani syirik, ani khŏ sunnah, trô prăp hơi. Ƀa jă prăp na prăp. Hĕ? Prăp mă lăn ye, nê na ye, ăn ye. Trô tan ye, trô prăp. Ăt khual, ăt kơt pi nê ang sơbai čăt, rư măn sơbai čăt. Puh rư ni čơbăk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đa ƀai yơ̆ng ai rŏm đŏh umat rơbŏh yơ̆ng. Ăm pi tha nơrôk. Ăm pi nao kơ Allah. Đa ƀai kơ ban čô syurga Allah. Đa rap na đa ta phlŏng mi kia rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơi ƀai pơlŏng pơkâo. A sunnah, mai sunnah. A bid'ah, kơ măn čia čang bid'ah pơlŏng pơkâo čoh lăng čoh lăng. Nê na nê tŭ hŏ trâu tơ̆ng oh. Čang ban yơ̆ng ye hơi ruč. A kơn ai tŭ hŏ trâu đâu. Bŭk kơñum trâu ye prăp hơi ƀai pơ̆n čư tê. A nâng. Pơ̆n tê umat trâu tê ye. Mă mă hă. Nâng kia čư, čư rư mă kia kơ, kơ ai kơ sa čư, ha kia nê, ai kơ khăng ai. Tơ ye kơ khăng ai. A tê. Hĕ? Yơ̆ng trâu tê nê ye. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليكم من ربكم. Hơi Rasul, čô nê pơđal awai đa Allah Ta'ala mčah ƀơ̆ nê ƀa mčah mă ai nê. Hă pi Nabi tơ nê pơđal. العلماء ورثة الأنبياء. Ulama kơ či nê krong mơr đŏk. Ăm pi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ăm pi anbiya, anbiya. Hơi la ulama čê mčah mă nô siem, ƀăt mơr čơk ăn ye. Kơ đa gơ̆ phao bơlai dunia. Ƀan ai kia nè. Dosa rơ̆ng oh kơ nê nè. Dosa rơ̆ng oh. Tơ čang mă nè. Ăt miên tha tŭk tê, ăt miên tha yơ̆ng trâu bayan. لا تأخير البيان عن وقت الحاجة. Măn a yơ̆ng pŭn jia pê kơnong ka ƀŏk srai čun umat rơbŏh yơ̆ng. Nao pê phen ka mŏk đal. Ăt a jê. Kơ kiăng pŭng thơ bid'ah nâng mă kơ mă ye kơ. Čô rŭng hla săn, čô thơ bid'ah săn. Ƀă čô bid'ah mĕnh đăng. Čô thơ yơ̆ng mui kơ nê rŏt čơnam. Ăt ban kai ai mui ban soh. Tahlal, tahlal mui kơ nê. Zikir, zikir mui kơ nê. Đe čang kơ bôt, đe čang kơ bôt mui kơ nê. Hă? Nhang mui kơ nê, čô mui kơ nê. Ngai na ban kai prăk umat ƀơ̆ yơ̆ng ban. Ngai na ban ƀai ban, ban čer wi al-haq nâng batil. Hă? Kŏm ơi ikhtilat al-haq wal batil, al-batil al-haq. Yơ̆ng tâu pơlŏng pơkâo hŏ đa pơ̆t yơ̆ng tâu či khlai khlai, a khlai khlai tâu či pơ̆t. Nê kơ kăt la nao sơkŭm yơ̆ng păčơƀon. Păčơƀon kăt la nao sơkŭm ƀơ̆ yơ̆ng, măn tha lai nao yơ̆ng, nao Azi ƀơ̆ yơ̆ng. Mui čum nuôn đôi, lei lăm ƀơ̆ pơ̆t tâu či ƀơ̆ đai mă pơ̆t, ƀơ̆ măn pơ̆t tâu či pơ̆t. Hơi su ngai kơ yơ̆ Pahlavi na ngai kơ. Tơ yơ̆ Pahlavi na ngai kơ, ƀa yơ̆ng thua ƀa na. Nabi prăp ƀai ta. Nê na thua awai đai ăt miên ka ƀơ̆ng hang. Pi kơñum tê. Allah Ta'ala pă sa čal lơ̆k ah. Hơi yơ̆ng thua miên nê. Kŏm mŏk kias, kŏm mŏk kias yơ̆ dalal. Ô. Hơi kias nê ƀa lăng yơ̆ng sơdap mơ, yơ̆ng sơdap mơ ƀa khŏ. Khŏ tơ̆ng srŏng. Kias la kias sơmai sahabat jơmui Nabi. Sahabat thua, Nabi ăt thua tê. Anăn bid'ah. Hơi ai ban Nabi prom, sahabat Nabi ăt thua, sahabat thua. Tơl jei peh na peh nai kơ hŏ pơčia čun, kơ hŏ umat kơ nai. Tơ đăng tha sahabat thua nao sơmai Nabi, Nabi ព្រម. ឧទាហរណ៍ គេលើកឡើងអំពី dalil មួយ នៅពេលដែល sahabat Nabi ថ្នាក់កោក បិញ្ញាមក سمع الله لمن حمده ហេ ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Nabi បិញ្ញាឲ្យបែរសួរ ណាថាមិញហ្នឹង ណាថាមិញហ្នឹង sahabat ខ្លាចភ័យ ហើយ Nabi បន្ទោសឲ្យហ៊ានថា បានធ្វើមកណាថា បាទ sahabat ថា ខ្ញុំ يا رسول الله ហេ Nabi ថា كلمة ដែលអ្នកឯងថាមិញនេះ malaikat នៅដណ្ដើមគ្នាសរសេរប៉ះឡាឲ្យអ្នកឯង។ អូយ គេថា ឃើញទេ Nabi បានធ្វើណា Nabi អត់បានធ្វើណា sahabat ធ្វើ នេះ bid'ah ល្អ នេះ bid'ah ដែរ បានហើយបាន sahabat ធ្វើបាន។ អានេះហៅ jahil murakkab. Jahil ហើយនាំគេ jahil ទៀត ល្ងង់ហើយ ដល់ល្ងង់ទៀត។ Sahabat និយាយនៅសម័យ sahabat នៅសម័យ Nabi Nabi ម្ចាស់ច្បាប់ ម្ចាស់ صاحب القرار ម្ចាស់ច្បាប់នៅជាមួយ ទោះបីខុស Nabi ថាខុស ពេលណាល្អ Nabi ទទួលស្គាល់។ អានេះហៅថា تقرير អំពី Nabi صلى الله عليه وسلم។ អាហ្នឹងទៅរឿងហ្នឹង ហើយលើកឡើងទៀត សម័យ Nabi អត់មានសេកុរអានទេ សម័យនេះកុរអាន ស្រុកអានធ្វើអី សម័យ Nabi អត់មានសេអញ្ចឹងណា សេនៅផ្ទាំងថ្មផ្ទាំងអីទៅ អញ្ចឹង bid'ah ទៅលើកឡើងរឿងចឹង អញ្ចឹងវាល្ងង់នោះ ចង់និយាយអញ្ចឹងណា។ អាណានេះធ្វើទៅកុរអានណា Abu Bakar, Umar, Utsman កុរអាន ស្នាគេណា Khulafa ar-Rashidin ហើយទៅកុហកពេញប្រទេសម៉ាឡេ កុហកអាពួកទូនម៉ាឡេ កុហកនិយាយកុហកគេពេញប្រទេសម៉ាឡេ ហើយនឹងនិយាយពួកចេះស្ដាប់ម៉ាឡេ ស្ដាប់នឹងនិយាយឧទាហរណ៍ដូចចឹង ចឹងមកប្រាប់អ៊ុំម៉ាត់ម៉ាឡេ ឲ្យគាំទ្រធ្វើការ bid'ah ថា sahabat ធ្វើ កុរអានសម័យ Nabi មានចឹងណា ធ្វើសាលារៀនសម័យ Nabi មានចឹងណា ហេ វាទៅជាអត់យល់ អត់យល់នៅក្នុងសាសនា អត់យល់អ្វីដែលអ៊ីស្លាមប្រើ អ្វីដែលអ៊ីស្លាមហាមឃាត់ bid'ah ណាជា bid'ah ភាសា bid'ah ណា bid'ah ជា bid'ah ហុកម ชะរ៉អ៍ ដែលហាមឃាត់ក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាម។ អាហ្នឹងចឹងហើយបានអល់ឡោះតាអាឡាប្រាប់នប៊ីថា قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا មុនគេអស់កុំធ្វើឈរិក អាមូលហេតុផលប្រយោជន៍ធ្វើឈរិកហ្នឹង អាផលប្រយោជន៍ឈរិកហ្នឹង ទួនធ្វើលក់ ធ្វើខ្សែឆ្កេះលក់ ធ្វើអាវម៉ាត់លក់ ឆ្កល់ទឹកបកក់ទូកបកក់ផ្ទះ គ្រប់យ៉ាងអស់ការឈរិក ហើយថាហ្នឹងខាងបសេដ្ឋកិច្ច ហើយចិត្តខ្លះធ្វើទៀត ទៅសេដាក់ណា នៅលើថ្ងាស ដាក់នៅចុងជើង ដាក់នៅដៃជើង សេអនុម័តបន្តទៀតពេលស្លាប់ សិតតែមុខរបរទាំងអស់ ហើយដល់គេនិយាយថាហ្នឹងឈរិក ចាប់ដើមរកលេសប្រកែក យកលេស វាអត់មាន បើធ្វើអញ្ចឹងបានសម័យនប៊ី មិននប៊ីអត់ធ្វើ មិននប៊ីអត់ធ្វើ ហ្នឹងដែលយើងត្រូវដឹង អាហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងដែលត្រូវដឹង ចឹងហើយបានយើងមានអ្វីសេសសល់ជាមួយគ្នាលើទុនយ៉ានេះ និយាយឲ្យដើម្បីរួចខ្លួន ដើម្បីឲ្យរួចខ្លួនជាមួយនឹងគ្នាថ្ងៃអាខិរ៉ាត់ ដោយសារថ្ងៃអាខិរ៉ាត់អត់អាចជួយគ្នាបានទេ ដូចទូនសថាមិញ يوم يفر المرء من أخيه រហូតដល់ وأمه وأبيه ឪពុកម្ដាយក៏អត់អាចជួយជួបជុំគ្នាដើម្បីជួយគ្នាបានទេ វត់ចេញគ្នាទាំងអស់ អញ្ចឹងនិយាយបានដល់ហ្នឹង ដល់ហ្នឹងពុំនិយាយគ្នាបាន និយាយគ្នាឥឡូវហ្នឹងតា ប្រាប់គ្នា បញ្យល់គ្នាឥឡូវហ្នឹង ហើយបើអត់ អត់ពីឥឡូវហ្នឹងហើយ ថ្ងៃក្រោយលែងហើយ លុះត្រាតែយើងធ្វើតាមគ្នា អាចជួបគ្នា អញ្ចឹងបានថា គេសួរថាហុកមអ្នកដែលសលីហ៊ីន ធ្លាប់ក្នុងក្បួនហ្នឹង អាចពួកគេ នៅពេលដែលមានមយិតទៅថ្មីទៅជួប គេពួកអាហ្លីកូបូតនៅឡាំបារហ្សាហ្នឹង គេអាចសួរគ្នាអំពីព័ត៌មានមួយចំនួនអាហ្លីទុនយ៉ា មួយចំនួនជួបគ្នាបាន បើសិនបើសលីហ៊ីន អ្នកសលីហ៊ីន អ្នកសលេះល្អចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡា ហើយជួយអ្នកបាន ឥឡូវហ្នឹងទេ ឥឡូវហ្នឹងនិយាយអ្នកបាន និយាយបានអត់ទាន់បិទភ្នែកញ៉ាវ៉ាអត់ទាន់ចេញ ប្រាប់គ្នាហើយ ប្រាប់គ្នាហើយ អ្វីពិត អ្វីមិនពិត អត់មានបន្លំបកោទេ ធ្វើឲ្យច្បាស់អាកាមា واعبد ربك حتى يأتيك اليقين គោរពអល់ឡោះតាអាឡាម្ចាស់របស់អ្នក ក្នុងលក្ខណៈអ្នកឯងគឺប្រកប យ៉ាកិនច្បាស់លាស់ ត្រឹមត្រូវ មានចំណេះដឹងច្បាស់លាស់ ធ្វើតាមបែបបទរបស់វា រហូតដល់យើងចប់វិលត្រឡប់ទៅអល់ឡោះតាអាឡា អល់ឡោះតាអាឡាដូចទួនថាអញ្ចឹង ហើយបើយើងចេះមកធ្វើតាមគ្នាតាមគ្នា ចេះអាមជ្ឈលិសរៀនអត់ចង់មកស្ដាប់ អត់ចង់មករៀន ដឹកដល់ម៉ោងអញយ៉ាងហ្នឹង អញបួសហ្នឹង មានចាំអីទៀត អត់ទេ អត់ទេ យើងត្រូវកែ យើងត្រូវកែ ទំនៀមទម្លាប់ត្រូវកែ រាល់ majlis មួយខែ ពីរខែ មានម្ដង الله أكبر. មកមុខដៃ ម្នាក់ បួន ប្រាំនាក់ និយាយយូរមកទេ តែយកហើយណា មួយខែ ពីរខែ តើមានម្ដង បានអង្គុយបែបហ្នឹង តើអត់បានទេ អ្នកខ្លះអង្គុយលេងអុក អង្គុយលេងអុក ទើបភ្លឺក៏មានដែរ អង្គុយលេងអុក ម៉ោង 2 ម៉ោង 3 អត់ហត់ទេហ្នឹង ប៉ុន្តែដល់កុំហត់ វាដែរ បើនៅកំងខេត្តកពតមកទៅ មានឲ្យថែមទួននិយាយទួន ទួននិយាយទួន ដល់ម៉ោង 2 ណាត់ ដល់ឲ្យឈប់ ដោយសារការអប់រំរបស់យើង ការពន្យល់ណែនាំរបស់យើង ធ្វើឲ្យពួកគាត់ចង់ស្ដាប់ ស្ដាប់នៃច្បាប់ហុកមអល់ឡោះតាអាឡា ព្រោះមានតែអ៊ីលមូទេ មានតែចំណេះដឹងទេ العلم نور ចំណេះដឹងវាជាពន្លឺ វាជាពន្លឺ ហើយបើយើងរស់នៅពន្លឺ កុំមានមោទនភាពថាយើងគ្រប់គ្រាន់នឹងចំណេះដឹង សូម្បីនឹងក៏អត់គ្រប់គ្រាន់ដែរ នៅរៀនមួយសេះ ឬមួយតាមរយៈ YouTube តាមរយៈ Facebook តាមរយៈមួយខែពីរខែមានដៅរស់ពីរដងជាមួយសេះ រៀនរហូត ព្រោះដោយសារគេអនុវត្តតាមប្រសាសន៍របស់នប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំ طلب العلم من المهد إلى اللحد រៀនចំណេះដឹងតាំងពីនៅរឹងរហូតដល់គេសែងទៅកបួតចប់ ទើបបានចប់ ហើយនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំឲ្យយើងក្លាយជាអី ឲ្យយើងក្លាយទៅជាអ្នកអាលីម كن عالما ក្លាយជាអ្នកអាឡឹមបង្រៀនគេ أو متعلما ឬក៏អ្នករៀនបង្រៀន អ្នករៀន ឬជាអ្នករៀន أو مستمعا ឬក៏យើងជាអ្នកស្ដាប់ ហ្នឹងចូលមិនតក់អស់នេះ អ្នកស្ដាប់ចាស់ហើយ អត់មិនកាន់ផុកគាត់មិនចូលរៀនមកស្ដាប់ ហេ أو مؤيدا ឬក៏យើងអ្នកគាំទ្រ ប៉ុន្តែយើងកុំឲ្យអ្នកដែលណា ហេ កុំឲ្យចូលអ្នកអាណា អ្នកដែលទី 4 ទី 5 នោះ អាស្ដាប់ក៏មិន អារៀនក៏មិនរៀន អាឡឹមក៏អត់ឡឹម អារៀនក៏អត់រៀន អាស្ដាប់ក៏អត់ស្ដាប់ អាស្រឡាញ់ក៏អត់ស្រឡាញ់ អាហ្នឹងទៅ អាហ្នឹងហលក វិនាសាហ្នឹង ហើយរលាយមក រលាយចំមក អត់មានអីទៀតរលាយ ចឹងធ្វើឲ្យមនុស្សរលាយដោយសារតកបួត អ៊ីបលីសហេតុអីបានចូលនៅការ ដោយសារតកបួត តកបួតជាមួយនឹងនប៊ីអាដាមអាឡៃហ៊ីសាឡាម ពេលដែលគាត់តកបួត ធ្វើឲ្យគាត់លើកខ្លួនរបស់អ៊ីបលីស ថាអល់ឡោះបង្កើតពីភ្លើង មោទនភាពដល់កំពូល ឈប់ចង់ស្ដាប់ អត់ស្ដាប់ រហូតអល់ឡោះតាអាឡាក៏អត់ស្ដាប់ដែរ ដោយសារបញ្ជាឲ្យគោរពនប៊ីអាដាម តាមពិតបញ្ជាអល់ឡោះ មិនគឺបញ្ជាឲ្យគោរពអាដាមណា គាត់សុជូតអាដាម មិនស្មើនឹងគោរពបញ្ជាអល់ឡោះ ពេលអត់ព្រម ស្មើនឹងក្បត់អល់ឡោះស៊ុបហានវតាអាឡា ជាអល់ឡោះដាក់នៅកា ដាក់នៅកាស្អី អត់ស្ដាប់បញ្ជាអល់ឡោះ ហើយអ៊ីបលីសគិតឃើញថា អញឆាំងមើលអាដាម ហេ ឆាំងមើលអាដាមទៅ គាត់ភ្លេចថា ណាគេអ្នកប្រើឲ្យសុជូតទៅ សុជូតដោយសារខឹងមើលអាដាម ថានប៊ីអាដាមអល់ឡោះបង្កើតពីដី អ៊ីបលីសកើតពីភ្លើង ឃើញទេ ចឹងអត់ព្រមសុជូតចំពោះនប៊ីអាដាម ដោយសារអត់ពេញចិត្តអាដាម ខឹងមើលអាដាម ប៉ិនសួរថាអ្នកប្រើណាគេ អល់ឡោះ ភ្លេចអាហ្នឹង អ៊ីបលីសភ្លេច ភ្លេចថាអ្នកប្រើណាគេ ម្ចាស់អ្នកបង្កើតវា ម្ចាស់អ្នកបង្កើតវា ភ្លេចអាហ្នឹង ក្លាយទៅជា ហេ قال ហេ لم لم تسجد، ألم تسجد لما أمرتك ហេតុអីបានអ្នកឯងអត់សុជូតដល់អ្វីដែលខ្ញុំប្រើ ហេតុអីបានអត់ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين ដោយសារខ្ញុំនេះល្អជាងវា ខលកខ្ញុំ ក៏បង្កើតខ្ញុំពីភ្លើង បង្កើតវាពីដី من طين ដីភក់ ដីដែលស្អិត នេះដែលបង្កើត ហេ ហើយអល់ឡោះតាអាឡា قال فاهبط منها អ្នកឯងចេញ ចេញ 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 ដោយសារបែបហ្នឹង ក្រោយមកអ៊ីបលីសសុំពីអល់ឡោះតាអាឡា قال أنظرني إلى يوم يبعثون ហើយអល់ឡោះ ឥឡូវចឹង ចឹង ប្រស្គល់ចឹងហ្នឹង ប៉ិនពជាអាយុដល់ថ្ងៃគីយ៉ាម៉ាត់មក ដើម្បីអូសទាញទាំងអស់ អូសទាញទាំងអស់ គ្រប់រូបភាពអូសទាញ យើងអត់ដឹងថាអ៊ីបលីសសត្រូវរបស់យើងទេ ប៉ុន្តែអ៊ីបលីសចាត់ទុកថាយើងជាសត្រូវ តាមឃ្លាំមើលយើងជានិច្ច 24 ម៉ោង ដើម្បីអូសទាញយើងឲ្យធ្វើការអាក្រក់ សូម្បីយើងសម្យ៉ាងហើយក៏ប្រាប់ថា សូម្បីសម្យ៉ាងហើយហ្នឹង ឧទាហរណ៍ថាបុគ្គលម្នាក់ហ្នឹង អូសទាញអត់ឈ្នះទៅម្យ៉ាង ទៅកកក្នុងម្យ៉ាងទៀតឲ្យលឡៃ កកអត់បានក្នុងម្យ៉ាងហើយ អត់បានទេ លឡៃទៅក្នុងខុសរបស់តោងទៅតោងមកទៀត ឲ្យបន្ថែមទៀតអា ពេលណាកកអត់បាន នៅតែធ្វើ រគុញម្ដង ហើយរុញទូម្ដងទឹក បន្ថែមឲ្យលុបមុខទៅ បន្ថែមឲ្យទូអើទៅ បន្ថែមលេងមិនថាឲ្យខុសនឹងសុនណាប៊ី អល់ឡោះអត់ទទួលយក។ Tui čăm čbah anăn. Đuaĭ hăng ƀă thơ̆ ƀă anăn bơgôñ ñu pơdao yơh. Ngŏ ƀă anăn yơh. Ngŏ pơ Thái anai lah, Thái dua, Thái lŭk mŭk, Thái zikir tahlil ruông, pơ Thái nŏ ibadat anăn, ŏng pi pơka bid'ah, đăm ƀai kơ ka thwơ ơi tơtê. Anai iblih. Tui čăm čbah anăn iblih anăn. Ƀu kơ anăn kơ ơi yang. Ƀu ôh tui jing đom mâo thia ơi lơi păt anai tơm yang thia. Nŏ tơm yang anăn. Arăng tơm yang tơm kơ kô nŏng yang ơi kơsŭk. Đa pơ jing kơsŭk hơi. Yang hơi ơi Islam, pơ Thái mah. Tơl tâo yơh lah. Ơi mĭn lŭk mŭk tâo, awai Nabi ăt thwơ, ơi Nabi thwơ, ơi ƀă thwơ. Awai đa Nabi ăt dua, ơi dua. Awai đa Nabi ăt tahlil, wĭ nŏ tahlil. Pơ Thái ơi lơh, đăm ƀai ơi khlai či bid'ah anăn, ơi lŏ ăt pul yua đa. Anai, klă anăn ngŏ ƀă anăn, tâo jă anăn, jă anăn, anăn thơ rơ̆k ôh. Anai iblih Thái mah, iblih gôñ rôñ, đa čiăng mơ̆. Tŭ ƀă čneh rôñ tâo pơdao. Čang hai ƀăn nŏ kôl ka ahli sunnah wal jamaah, yơ̆ng trâo thwơ, tŭp čăt ƀôh yơ̆ng, kai ƀôh yơ̆ng, nŏ knŏng mia kia sunnah, ăt ơi hôp mia kia sunnah tê. Nabi thwơ pơ anăn, yơ̆ng thwơ pơ anăn. Anăn yơ̆ng čneh iblih ha. Yơ̆ng čneh ha. Đôi mâo yơ̆ aka, ôh tê yơ̆ aka. Anăn trâo kne wĕ anăn ha. Trâo kne wĕ anăn. Ôh ƀăn anăn. Ti mơ̆ anăn arăng asôt. Hă? Ti pi anăn tơkabut. Hă? Anăn trâo kne wĕ anăn. Hai jing anăn đa ahli sunnah ti. Pô anăn čang čneh mơ̆n thâo mnah, čneh mơ̆n thâo mnah anai anăn. Anai hai kơ awai đa yơ̆ng mô tơ nă phiêp. Čang sum ơi tŏ tŏ mơi mơi ƀôn yơ̆ng, trâo mô tơ nă phiêp hlun ƀôh yơ̆ng, đa yơ̆ng tơtul ƀăn mia kia pơt pơkŏt. Đa yơ̆ng čô lơ sunnah, yơ̆ng thwơ sunnah, awai đa Nabi thwơ, ăt pơčia yơ̆ng tă wel tê, ăt pơčia yơ̆ng rô leh tê, ăt pơčia yơ̆ng hăng, Malay kơ thơ ta, Malay. Ha, nŏ Malay kơ tahlil ta, ha, nŏ Indonesia kơ thơ ta. Anăn pơčia yơ̆ng rô leh tê, kông kông pơčia yơ̆ng rô. Mơ̆ dalil. Đôi tui mari tha anăn. Ma'rifatul Islam bi ayyi syai'? Bil adillah. Yơ̆ng skual Islam, yơ̆ng rin Islam, năng phoh tang. Phoh tang. Mơ̆n mơ̆n tơlơi pơtê anăn, phoh tang yơh kơ Al-Quran wa Sunnah. Anai phoh tang. Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Ai kơ kitaballah sunnati. Anai đa phoh tang. Mơ̆n phoh tang pơtê anăn. Hai jing ră anai anăn wăt tam, yơ̆ng tơ rin nŏ pơtih Mamlakah. Mekah Madinah. Yơ̆ng mơ̆n yơ̆ng Mekah Madinah thơ dalil tê. Ăt kơ yơ̆ng pơtih thơ dalil tê. Yơ̆ng Quran năng sunnah. Anai či dalil ƀôh yơ̆ng. Tơčah mơi mơi ăt mơi tơ rin anăn, ăt tơ rin anăn yơ̆ng pơtih thơ dalil. Ăt đê. Ăt kơ yơ̆ng pơtih thơ dalil tê. Kơ trâo đa tam mia kia, đa Allah Taala mah, đa Nabi slat tâo, kuăt ƀăn pơđăm, ƀăn soi tŭk ơi yơ̆ng kơ Quran năng sunnah. Anai hai kơ mia kia đa trăm trâo, đa nŏm ơi yơ̆ng ƀăn, čê čum leh, dunia akhirat pơt pơkŏt.